Hey, moi la family members khan, once again, aru bi apni khan sob ke welcome kuri ase moi laga channel ke. Aji tu apna khan osor te moi ekdom gana bhal ekta huni kena, etu brother tu moikhan nijor bosti ase, tai bi YouTube channel khuli kena ase. Moi la description te tai laga channel bi pabo. To apni khan bi tai la channel jai kena subscribe kuri dibi, like bi kuri dibi. Tai ekdom gana bhal ase, etu gana la meaning tu moi ke bishi mon ke touch kurise. Ajikali chokra chokri khan dawai pani khai kena, drugs khai kena, bishi manu tai ama baba ke mon dukh kuri de. Tai ama baba tu prayer center te tahan karne prarthana kuribo bar bar jai. Etu khan dikhi kena tai etu gana ekta ulaise, bishi khushi paise moi. Etu para etu gana ekbar huni sabi de. Tai studio te jai na kura bi nohoi, kacha kacha raw raw kura ase. Tai laga voice, tai laga meaning gana bhal ke ekbar huni sabi. So, moi play kuri na dikhai dibo. Sundur chokra chokri khan, nakhabi koa chis hikai, nachabi koa rasta de jai, ki hoi ase Naga manu. Ama papa khan para niju bacha nimite 40 days, 50 days prayer home te sukut pani giri kena niju mon tu bhangai kena kandi ase, Ishwar hunibi. Rati din na jani kena niju ke bi biswas nai. Chu manu ekta nisna berai ase Naga manu. Ama papa khan para niju bacha nimite 40 days, 50 days prayer home te sukut pani giri kena niju mon tu bhangai kena kandi ase, Ishwar hunibi. Moi khan ama papa para niju bacha khan opor te kiman mon dangor ase, bhabi sabi Naga manu. Ama papa khan para niju bacha nimite 40 days, 50 days prayer home te sukut pani giri kena niju mon tu bhangai kena kandi ase, Ishwar hunibi. Kandi ase, Ishwar.